Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кыӵе мерлыко юртъёс нырысетӥосыз пӧлын выльдэмез кулэ каро Сюмсиын, Элькун тӧро. Ёросысь тужгес но шугъяськытӥсь объектъёсы вуылӥз. Нош Ижкарын улӥсьёс тодазы вайизы Чернобыльын луэм шимучырез. Туэ атом электростанциын кышкемыт аварий пусъем дырысен 32 ар тырмиз. «Вунонтэм полк» акци но тыло ужаръёсысь туспуктэмъёсын бадӟым коллаж. Киясаын Вормон нуналлы дасясько. Елабугысь кыӵе юртъёсын ортчиз удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы. Азьланьтӥськом съездэн герӟаськем иворъёсын тодматонмес. Кыӵе мерлыко юртъёс Сюмсиын нырысетӥосыз пӧлын выльдэмез кулэ каро. Элькун тӧро ёросысь тужгес но шугъяськытӥсь объектъёсы вуылӥз. Сюмси ёросын огдыре кӧня ке ужпумъёсты сэрттыны кулэ. Нырысетӥез — стадион. Элькун тӧро нырысь ик отчы пыраз. Стадион 2017-тӥ арын ортчем гужем гурт шудонъёслы лэсьтэмын вал. Но та дырозь вань ужъёс быдэстэмын ӧвӧл. Трос юанъёс кылиськон интыосъя, футбол шудон бусыя но учкисьёслэн пуконъёссыя. Вот красная тряпка для нас и для всех населения. Пойдёмте сюда. 200 сидений. Ага. Из 200 сидений 50 сидений уже сломано. Бадӟым ужпум Кильмезьысь «Нюлэс» предприятиын но. Азинскон понна татын уг тырмыт эль. Сое уно иськемысь туж урод сюресъёс вылтӥ ворто. Сюресъёслы луыса ик дась продукцизэс палэнэ поттыны но луонлыкъёс ӧвӧл. Юрттэт возьмало нылпи юртын но. Татын липетсэс воштыны кулэ. Та юанъёс ик ӝутэмын вал ёросын улӥсьёсын пумиськонын но. Татын ик вераськон ӝутскиз ёрос ужбергатӥсьёслэн юрттэмзы сярысь но. Соослы луыса, ёрос центрез но оглом сюресэз умоятон вылысь ужан радлык кылдытэмын. В этом плане поездка удалась. Я увидел бизнес и в Кильмезь, и в посёлке, и в Сюмсях, и, что не часто встречается, бизнес социально ответственный, который помогает своей территории. И вот те текущие, те проблемы, которые сейчас есть, мы их должны решать. Элькун тӧро ёросэ буш киын ӧз вуы, лыдӟиськоннилы выль книгаос кузьмаз. Татын ик верамын вал, удмурт кылбуръёсын «Чипчирган» бичет выльысь печатламын луоз. Та книга ёросын улӥсьёслэн одӥгез яратоноез. Борис Петров, Дмитрий Вороновнин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь оборонно-промышленной предприятиос 2030-тӥ арозь улон-вылонын кутӥськись продукци поттонзэс 50 процентозь йылэтыны кулэ. Та дыре со кык поллы ӧжыт лэсьтӥське. Соин элькун кивалтэт азьын граждан продукци поттонэз йылэтонъя, выль вузпаръёсы поттонъя но кусыпъёс юнматонъя ужпум сылэ. Ӵапак та сярысь вераськон мынӥз нимысьтыз кенешонын. Кивалтэт азьын ужпум пуктэмын: оборонная предприятиосын граждан продукци лэсьтонэз йылэтоно. Соин ӵош малпаськоно шаерысь заводъёсын быдэстэм арбериосты выль рынокъёсы поттон сярысь но. Задача правительства — увеличивать долю гражданской продукции наших оборонных предприятий, помогать им с выходом на новые рынки, искать им новых клиентов. И вот мы это направление с сегодняшнего дня выделяем в такой отдельный трек, который будем вести, и ответственным будет у нас корпорация развития Удмуртской Республики, которая, в общем-то, должна будет заниматься выводом этих предприятий на новые рынки. Мукетыз уж — вылӥ технологиосты уже кутыса лэсьтэм арбериос быдэсак дорамы, Удмуртиын, бичаськыны кулэ. Али тросэз предприятиос ёзъёс гинэ лэсьто но соосты мукет улосъёсысь заводъёсы келяло. Ваньбуръя деклараци сётон дыр туж ӧжыт кылемын. Выт бичанъя инспекциын ужкагазъёсты 3-тӥ куартолэзёзь куто. Азьвыл аръёсы деклараци сётон 30-тӥ оштолэзе йылпумъяське ни вал. Туэ матэктӥсь кузь шутэтскон нуналъёслы луыса дыр воштӥськемын. Деклараци сётыны кулэ ужбергатӥсьёс, нотариусъёс, адвокатъёс но улоннизэс, автомашиназэс вузэм яке кыӵе ке мукет амалэн табыш поттэм адямиос. Ужкагазъёсты интернет пыр но сётыны луоно. Выт тыронъя инспекциын пусъё: деклараци сётымтэ муртъёслы штрафъёс чакламын. Торонтын адямиос вылэ юромо пырем автомашина Россия гражданствоен кышномуртэ но вӧсь кариз. Туннэ Канадысь Россия консульство та иворлэн зэмлыко луэмез сярысь ивортӥз. Нош вӧсь луэм арлыдо мурт Ижкарын вордӥськемын но, улэмын но. 90 аресъем Александра Кожевникова, ужысь ветеран, Канадын чыжы-выжыосыз дорын улэ вал. Автомашина шуккем бӧрсьы солы дырыз дыръя юрттэт сётэмын, али тазалыкез огсыр, шуо эмчиос. Тодады вайтом, 23-тӥ оштолэзе автобус юромо адямиос вылэ пыриз. 10 адями кулӥз, эшшо 15 эмъюртъёсы вуттэмын вал. Туннэ Чернобыльын атом электростанциын шимучыр луэм дырысен 32 ар тырмиз. Солы сӥзьыса Ижкарын митинг ортчиз. Отчы вуизы та кышкыт аварилэсь бервылъёссэ утялтон уже тросэз пыриськемъёс. 1986-тӥ, 1990-тӥ аръёсы Чернобыле шимес авария бервылъёсты утялтыны Удмуртиысь кык но ӝыны сюрс адями пыриськиз. Уноез соос заводъёсын ужасьёс, лэсьтӥськисьёс, водительёс. 1988-тӥ арын мон отчы ветлӥ. Ну, военкоматысь ӧтизы но. Мынӥм. Мон машинаен ужай. На ГАЗ-66 мынам праваосы вань вал. На грузовую машину. Борис Добрыхлы Совето Союзысь Чернобыле ыстэм мукетъёсыныз ӵош кӧня ке толэзьёс ӵоже тыршоно луиз атом станциын авария бервылъёсты палэнтон ужын. Уноезлэн тазалыксы соку ик лябӟиз. Туннэ нуналлы шаерысьтымы пыриськемъёс пӧлысь сюрслэсь уноез улонысь кошкемын ни. Котькудӥз ик отчы мынӥз кун азьын аслэсьтыз долгызэ быдэстон понна. Со ке ӧз лэсьталзы, радиация ещё трос секыт ужпум лэсьтысал. Соин тодса сыӵе уж лэсьтӥзы соос. Малпаськом, что соос геройёс, соосты кулэ котьку тодыны. Буре ваён ужрадэ Чернобыле вуылэмъёс сяна, соослэн пал кылем кузпалъёссы, нылпиоссы лыктӥзы. Уноез вуизы улонысь кошкем чыжы-выжыоссылэн, эшъёссылэн туспуктэмъёсынызы. Митинг бере радиация кышкытлыкез палэнтон бордын тыршемъёслы сӥзем синпелет доры сяська керттэтъёс понӥзы. Елена Плотникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Киясаын «Вунонтэм полк» ужрадлы дасясько. Туэ со борды эшшо одӥг акция итӥськоз. Пётр Кривоноговлэн музеяз тыршисьёс тыл ожаръёсысь туспуктэмъёсын бадӟым коллаж лэсьтон борды басьтӥськизы. Татьяна Трофимова азьланьтоз. Тут какие данные есть, я больше этого не знаю. Знаю, что только он, Иван Павлович. Это у вашего мужа родственник. Киясаын улӥсь Зинаида Бубякина музее кузпалэзлэсь, чыжы-выжыезлэсь туспуктэмзэ ваиз. Удядӟи гуртын вордскем Иван Бубякин фронтын лётчик вылэм. Со сярысь кышномурт трос уг тоды, соин ик музейын ужасьёслы кер потысагес вазиськиз. Но ивортонэз пичи ке но, Быдӟым тыл оже пыриськемъёс сярысь тодэ ваёнъёс дуно. Зинаида Бубякинаен утем та но мукет туспуктэмъёсты одӥг бадӟым «Помните наши имена» нимо фотоколлаже огазеялозы. Али отчы фотографиосты люкало. Могут луыны любой фотографиос, хоть со фронтын яке в тылу. Нылпиос могут луыны, ужась адямиос. Кинлэн кыӵе фотографиосыз вань, ваньзы могут милемлы вайыны. Соос фотографилэсь историзэ милемлы кельто, мар ке но верало, ми сое гожтыса кельтӥськом. Пётр Кривоноговлэн музеез ньыль ар талэсь азьло басьтӥськиз «Вунонтэм полк» нимо акциез радъян борды но. Кичӧлтэмзыя туспуктэмъёсын штендеръёс лэсьтыны кутскизы. Акция ортчытонлэн нырысетӥ араз фотографиосын 70 пала вазиськисьёс ке вал, туннэ ини музейын 250-лэсь ятыр штендеръёс утисько. 9-тӥ куартолэзе «Вунонтэм полк» нимо акцие атаезлэн туспуктэмыныз пыриськоз Геннадий Парфёнов но. Ӵапак со ёросын акциез нырысьсэ радъясьёс пӧлын вал. Мынам атае Парфёнов Василий Иванович 97 арын басьтӥз Орден Славы. Со 57 ар ортчыса, малпан кулэ, со кема орден утчаз кузёзэ, ну, шедьтӥз. Но соин ик шуиськом ми, котькуд адями, котькуд кулэмын-а, улэп-а, мед луоз милемын ӵош. «Бессмертный полк» акцие пыриськись туспуктэмъёс озьы ик «Помните наши имена» фотоколлаже пырозы. Туэ сое стендэ лэсьтозы, азьланяз чакланзы вань бадӟым баннере печатланы. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым Вормон нунал азьын Вавож черкогуртын но Совето Союзлэн геройёсызлы сӥзем арамае ожгарчиослэн туспуктэмъёсынызы баннеръёс интыялозы. Соосты юри дасязы. Отчы тыл оже ветлэм улосчиоссылэн нимъёссы пыртэмын. Луозы туспуктэмъёссы та скверлы сӥзем адями муртъёслэн но, ведь ожгаре ветлэмъёслэн, со Кривокорытов но, Семакин но, Евдокимов но, Герой Советского Союза, шуомы, но и мукет адямиослэн, кудъёсыз пӧртэм Вавож ёросысь гуртъёсысь кошкемын оже. Ожгарчиослэн туспуктэмъёсынызы баннеръёсты музейын ужасьёс кыре поттыны чаклало ини 7-тӥ куартолэзе. Оско, праздник нуналъёсы соосын уно адями, пиналъёс но, егитъёс но, арлыдоос но тодматскыны быгатоз. Ижкарын Быдӟым Вормонлы сӥзем парадлы дасясько. Репетициен валче Пушкинская урамын мынон-ветлон огдырлы дугдытъямын луоз. Транспорт 27-тӥ оштолэзе, 3-тӥ но 7-тӥ куартолэзе 18 час 30 минутысен 22 часозь уз ветлы. Тодмо луиз ни Вормон нуналэз ортчытон радлык но. Дано ужрадлы кутскон сётоз «Быронтэм полк» акция. Колонна 9 час 45 минутысен 2 номеро кар эмъюрт но Удмуртилэн данъян пулэз дорысен вырӟоз. Калык ортчем бере 10 часысен парад кутскоз. Праздник 22 часын салютэн йылпумъяськоз. Куартолэзьлэн шораз Елабугаын удмуртъёслэн нырысетӥ огъя Россия йӧскалык съездзылы сӥзем бадӟым конференция радъямын луоз. Туэ та ӧтчам ортчем дырысен 100 ар тырме. Кыӵе юанъёс ӝутэмын вал со вакытэ, кинъёс радъязы ӧтчамез, малы даур талэсь азьло ортчем съезд туннэ улонамы но валтӥсь инты басьтэ. Ӵектӥськом история чуръёсты тодэ вайыны. Нырысетӥ удмурт съезд ортчиз Елабугаын. Ӵапак та юртъёсын, земской управаын но епархиальной дышетсконниын, пумиськизы но кенешизы 78 делегатъёс. Действие происходило летом, достаточно жарко, душно. С 26 по 28 июня 1918 года 78 делегатов, не только с территории Елабужского уезда, современной Удмуртии, были даже делегаты из Эстонии. Азьвылгес тулыс Елабугаысь та юртын «Выль син» газетлэн 12-тӥ номерез потӥз. Нош отын ӧтчамез ортчытон сярысь ялон печатласькиз. Туннэ табере история документлы пӧрмем газетъёсты йӧскалык лыдӟиськонниын утё. Та газетъёсыз кутыса прямо, ну, кызьы шуо, до дрожи, кызьы шуо, куалекъяса кадь учконо. Та газетын трос печатласькемын Яковлевлэн статьяосыз, Трофим Борисовлэн, соос валэкто калыклы, малы асьмелы именно кулэ огазеяськыны шуыса. Малы та газетэз лыдӟыса, киысь кие сётэ гожтэмын, тани мон возьмато ай, нырысетӥ номераз кыӵе статья вань. Газетэз чирдэм берадэ эн кеселэ, чирдэмез потӥсь муртлы сётэ. Нош нырысетӥ ӧтчамын 12 юан ӝутэмын вал. Удмурт кыллэн инлыкез, школаос усьтон, книгаос печатлан но валтӥсез — автономиен герӟаськем ужпум. Дэмланъёс вал: Башкирия но Татарстан, татаръёс, башкиръёс ӵош одӥг республика кылдытон но асьмеос отчы ӧтё вал. И, кызьы ай, Уральская губерния но малпало вал, Прикамская губерния, сэре пӧртэм-пӧртэм. Но вот вераськон, кудӥз малпанъёсаз вал Трофим Кузьмич Борисовлэн но, федерация шуыса, ми пыромы федерация, Россия, меӵак пыромы, бигеръёстэк, башкиръёстэк. Солэн вал туж бадӟым значениез, малы ке шуоно, со кутскиз, кутскон сётӥз государственностьлы, шуом. Со государственность мар со, кыӵе ке культурной автономия гинэ ӧвӧл, тӥ культураен гинэ эн выре, ӧз шуэ, а шуизы, а тӥ ас кияды басьтэ асьтэлэсь политической улондэс но. И ми тӥледлы сётом вот нимысьтыз сыӵе образование, кытын тӥляд асьтэлэн кивалтӥсьёсты луоз, удмурт кылын тӥ вераськоды. Нырысетӥ съездэ вуылэм делегатъёслэн ӟырдыт кенешонъёсынызы тодматскыны луэ протоколъёсысь. Удмуртиысь архивын ик утисько делегатъёслэн нимъёсынызы список, мандатъёс. Но дыр кагазъёсты уг жаля, соос бездыны кутскемын. Но медам гинэ безды история чуръёсты тодонмы, пусъё ӧнерчиос. Ӵапак солы луыса но 18-тӥ куартолэзе Елабуга выльысь удмуртъёсты люкалоз. Татын нырысетӥ удмурт съездлы сӥзем бадӟым ужрад ортчоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Брангуртысь песянайёсты аспӧртэм но тунсыко пусэн, орден «Ладошкиен» пусйизы. Соос Саратов улосын малпамын но вить ар ӵоже ини пӧртэм ӧръёсын пиналъёсты юрттӥсь муртъёслы сётъяське. Орден «Ладошки» тунсыко ӵектос луэ, кинэ пусъёно, быръё нылпиос. Туэ 11 адями коллектив быръемын, соос пӧлын ӵапак Брангуртысь песянайёс но. Нош азьвыл аръёсы та пус сётэмын Леонид Рашальлы но Леонид Бокериялы, Эдита Пьехалы, Владислав Третьяклы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциын ужась эшъёсмы. Туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе. Ӟеч луэ.